Loron 15 fulan ne'e sei publika lista editál veteranus tinan 2009 iha territóriu nasionál. Iha segunda ne'e, Ministru Kombatentes Libertasaun Nasionál hamutuk ho Prezidente Konsellu Veteranus no veteranus sira husi munisípiu asina editál kombatentes rejistadu no válidu ne'ebé rejistu iha tinan 2009. No tuir planu, iha loron 15 fulan ne'e, governu sei taka lista editál iha sede Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, administrasaun munisípiu no postu administrativu iha territóriu nasionál, no mós sei publika iha portál Konsellu Veteranus. Nune'e liuhusi konferénsia imprensa, Ministru Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál husu hafoin publika durante loron 60 nia laran bele halo reklamasaun. Dadus ne'ebé fó sai ohin, 92.591 ne'e, ema ne'ebé sei halo parte eskalaun 1 ka 20, 24 anos, ema na'in 14 iha territóriu tomak. 15 a 19 hamutuk ema 186. 8 14 hamutuk ema 9375. Pensaun ba sira ne'ebé hanesan defisiente ka inkapasidade de traballu hamutuk 359. Pensaun sobrevivénsia hamutuk ema 22.252. Prestasaun pekuniária únika ka PPU hamutuk ema 23.560. Sira ne'ebé menus de 3 anos hamutuk 35.271. No sira ne'ebé não kombatente hamutuk ema 1574. Totál mak ohin mensiona ona 92.591 pessoas. Iha loron 60 nia laran ne'e, kombatente ida ne'ebé mak nia mai ne'e dehan, "Ó lae, ha'u-nia suku ne'e loloos ne'e la'ós ida-ne'e, ha'u-nia data moris ne'e file iha ida-ne'e," mak ne'e de'it. Mas la mai ko'alia buat seluk. Ema ruma ne'ebé kombatente, nia rejistadu iha ne'ebá, mas se nia ne'e la'ós kombatente, tenke halo reklamasaun hasoru nia. Labele bá iha ne'ebá haree de'it ninia naran. Ninia naran José ho António sai tiha ona, ha'u-nia naran sai ona, nia fila tiha ba uma. Governante ne'e mós apela ba veteranu sira hotu labele fiar grupu balu ne'ebé tama sai uma hodi halo kobransa ilegál. Katak ema balu agora daudaun ba dolar tun sa'e hodi hatete ba ema sira ne'ebé mak rejistadu. Katak ita-boot liuhosi ha'u lakleur de'it ita-boot nia pensaun sai ona. Aproveita oportunidade ne'e atu apelu ba timoroan hotu-hotu, liuliu ba kombatente sira. No ba CCLN iha munisípiu. Karik haree ema hanesan ne'e mak hala'o, informa ba polísia kaer tiha kedas nia. Para labele kria konfuzaun hodi hafo'er ema hotu-hotu nia naran iha públiku. Dadus veteranus ne'ebé rejistadu iha tinan 2009 hamutuk 124.782, husi númeru ne'e, pedidus rejistadu válidu iha períodu fulan Outubru tinan 2019 to'o fulan Dezembru tinan 2023 hamutuk 92.591. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.